Hano hai jotano ani kok borok ST YouTube channel lamsago hingga tini ni जों first semester ni paper 1 ni topic wngkha SC Sutherland tei Captain TS Lewis ni जों porinjalaini Captain TS tei SC Sutherland borok khoroknoi no fatara hasteni borok haifano borok chini kok borok no belai kheno hamjagui borok si kalangkha je chini kok borok no mungburi kalangkha tei borok tamo sikya tei bo jaga sikya जों amano bo nailaijak tini hingke video jengke channel norong salamuchungo ani channel o kwtal wngkha hingke channel o subscribe tei video no bo like khlaibai de hinai faide se hingke video chenglai sinai puilano chong SC Sutherland ni pori jalainai SC Sutherland kok borok ni simungo yak 12 thani SC Sutherland ni mung khorchajagui tongnai khoroksa bo 1860 BC o tabuk sajagui tongmani kok borok kokno tipera mung riwui Kolkata Review volume 35 number 70 bulayo kok borok kok thai rok khurchalangkha haifano o simungo bini khurchajak kok thai rok kok thai rok hingke next o tongo do jang jabo sakajak kok thai rok himani rok hingke yang next o tongo fainai jabo iko kok thai rok khurchalangkha haifano o phunogui man hingke manliya isao bo je nari SC Sutherland bo chini kok borok no sikha simani yagola bo chini kok borok no mungburi kha mung tamo rikha hingke nini khnadi mung rikha tipera hine mungri kalangkha bo SC Sutherland hingke obo haike no sadai phaima bo SC tipera hine mungri rikha take chong phani Captain TS Lewis ni porijalaina Captain TS Lewis tamani saka Then Captain T.S. Lewis. The hill trades of Chittagong and the Dealers Train, Kolkata 1869 pp 146 by 151 contains vocabulary of the Tipera Hinai and of the Losai or Kuki language. Kokangka T.S. Lewis 1869 BCO. The hill trades of Chittagong and the Dealers Train Bisabni. Tadi bawa saka je The Heritage of Chittagong hinai kaisa bijap boro sikha takene de sara broi chidok bulai ni simi sara bachisa bulai jora kok borok tipera bai losai eba kuki kokni kok thai rok no thumui suyui khurchalangkha abono karui bwskango English kokno toniwui hill arakan kumi hinai bo sikha hingke nai bo silangkha sara broi chidok pong sara broi chidok mane koita goni de sara broi chidok bulai ni sara broi chidok bulai ni simi se bo simani basura sikha sra bachisa bulai jora bo kok borok je tongmani abo tipera hinai no tamani saka tipera hinai no tipera hinai ba tipera bai losai je tongmani amo kuki kokni je amo haike kok borok hingke kok thai rok bo joto thumui no silangkha hinui sago Arakan kuki paikha hingke tei next o fainai Arakan kuki paimani yagola tamo ke tamani sanadi English kok no abo Arakan paikha hingke Moro Huyeng Bungoji Pankhum hingke Sindo kok thai rok bo khurchalangkha tei sar FIR bai thumui swijak kok borok murung kok thai ako rok bo thumsa khe chabui sijakha haifano o simungo ang English bai kok borok kok thai simi hingke lekhari riwui tabuk bosao je nai murung hingke khiyeng abo khe joto buini dok phani kok thai tongmani amano bo tama haike oro bo tisabui bo silangkha hingke faide chong tamo khe pornai next o riwui paikha hingke tabuk sajagui tongma kok borok ni sima tei khorang khlaima no chabui sijakha aboni ulo TS Lewis ni chapjakno khamao khurchaui phunukjakha sathai klaio TS Lewis kok borok no tipera hinui silangkha
tei bo o bijap bo kok borok kok thai hingkai bebagoi thai sara hingkai sinichar 175 thumui chabui bo silangka hinui sago hingke phaine video chana khaikhe like tei subscribe khlai di next video jotona lamsago।